İstanbul Kapalı Çarşı'da altın fiyatları yükselişini koruyor. Şöyle gidelim bari. Aslı ablaya bağlı. Şuna bak şuna insanlara. Kaan kamerayı yukarıdan çeksene. Ver. Because you know what? Kaan bir insan var aşağıya doğru görebiliyor musun? İnsan yağmuru. Tarihi Kapalı Çarşı böyle. Duydun mu işte aldın? Kapalı Çarşı'da altın fiyatlar yükselişte. Dolar altın ve şey piyasasında. Buna göre belirleniyor burada fiyatlara göre. Abi. Bir serbest piyasa dedikleri burası. Bir de Merkez Bankası'nın kurları var. Hatta buradan çıkmıştık, sağda bir tuvalet vardı, seni tuvalete şey yapmıştım, bırakmıştım. Hatırlıyor musun? Bak o günleri bile hatırlıyorum. Ben burayı hatırlayamıyorum. Kapıdan çıktık, sağa döndük, sen abileydin, tuvalete ihtiyacın oldu. Neden ağlıyorsun? Kaan zemin düz değil, ayağını kaldırarak. He? Bak Osmanlılar kan çek. Ottoman Hotel. Çekti. Kan dükkanlar çek. Bak gidelim. Çek. Geri giyim çarşısı. Çok güzel. Yes, Mr. Like. Hop şöyle. Ne? Ben ara çek kan şuradan aşağıya doğru çek. Kaldır telefonu. Gel şöyle gidelim ya. Şuradan gidelim şuradan. Tuvaletini gösterirsen belki daha net hatırlarız. Sonra gidiyoruz McDonald's'ta bir şeyler yedik. Oradan biraz daha yürüdük. Sultan Ahmet'e geldik. Alışverişi böyle. Evet Kaan. Baksana. Ah, Nusret'i çek.
Osmanlı Yeniçerisi. Gelin gezelim. Gezelim gelin. Anakartların çoğu burada ucuzmuş. Anakartlar çoğu. Tam orta bloğu satın almış, görüyor musun? Kanka, fırsat bebekler. Kılıklar. Burası da özel salonu. Ben şurada bir adını işliyorlar. Fiyatları çektin mi falan? Çektim. Aynısı.